Pamiarsa, dresta pingit magarang nasi mawali kalaksanayang ring Pura Dalem Tanjung Sari, Desa Adat Tanjung Bungkak, ring panyinepan Puja Bali rahina Sukra Pon wuku Medang Sia. Tetujonnyane antuk nunas karahayuan, amerta tur kasukertan majeng Ida Betara sane malinggih ring pura inucap. Magarang nasi pinaka aturan suci marupa nasi wong-wongan sakadi ayam jangkep miwah jejeroan, daging sane kaanggen saking ayam aduan sane kaon kapertama utawi pamucuk tajen. Makasami olahan inucap kakaryanin olih jero mangku miwah para pangayah, nganggen bahan sane sukla, suci tur bersih. Uniknyane, ring dresta puniki nenten wenten panuntun. Yening sampun panemaya galah, kramane pramangkin magarang nasi wong-wongan. Tradisi magarang nasi naenin kaandegang ritatkala pandemi, ritatkala nglimbak. Ring galah inucap puja wali kalaksanayang antuk ngubeng utawi mawates, ring sajeroning nambakin kramane mapupul. Duaning asapunika, gegiras spiritual kramane kantun karaksa becik, yadiastun dresta inucap kaandegang, nanging pasikian samian baga kramane antuk fisik miwah emosional kantun mamargi pinih becik. Di samping nika wenten juga sisa-sisa dari magarang nasi nika jatuh ke bawah. Ya, yang jatuh puniki ten dados disapu atau disapuh kadi punika. Artinya mangda wenten gumatat-gumitit sane nenten ngenah utawi kelihatan nika mangda polih taler nunas mertan Ida. Indik nasi yang jatuh ketika disapu punika, menurut jero mangku, jero mangku gede, jero mangku Dalem Tanjung Sari, karena dulu pernah sekali dibersihkan, disapuh puniki, artinya malamnya punika wenten nak nangis, artinya pintu juga digedor-gedor kadi punika, sehingga jero mangku ten purun, tidak berani malih melakukan hal pembersihan. Artinya niki pang wenten kaseimbang, di samping Ida sampun katuran puja wali, manusianya atau masyarakat Desa Adat Tanjung Bungkak polih nunas merta tur gumatat-gumitit utawi sane ten kelihatan taler mangda polih nunas paican Ida. Krama sane ngamiletin dresta inucap maosang marasa bangga tur spesial. Tios saking pamargin ngaryanin nasi inucap kasucian madasar manah ning nirmala, sapisanan taler matetujon nincapang pasikian miwah spiritualitas krama majeng leluhur. Tradisi magarang nasi dados cihna kaluihan budaya miwah spiritual krama Bali sane kantun lestari tur nglantur kantos pungkur wekas. Hendra, Bali TV.